Hey, ¿qué onda, chavos? Aquí estamos en otro video, acá con algo que se llama Fidget Spinner, esto que está de moda en YouTube. Y pues vamos a hacer algunos trucos. Este truco que todos lo conocen. Ah, perdón. Anda, anda. Ah, chido, chido, sí me salió. Este de que ponérselo a la nariz. Bueno, pues eso fue todo, chavos. Y nos vemos hasta la próxima.